Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 15 Me. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. William Herminie i reganny son license konman en avoka apre ki Lakour Dapel i ekout son petisyon e i konsider son ka anba lalwa ki aplik pour bann travayer legal. En nouvo progranm pour zanfan segonder avek problenm konportman i lanse ozordi alokazyon Lazournen Mondyal Lafanmir. Air France i anonse ki son bann vol direk isi pou kontinyen, menm si pe fer fas avek bann difikilte. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Msye William Herminie in reganny son license konman en avoka. Sa i vin apre ki Lakour Dapel in ekout son petisyon e in konsider son ka anba lalwa ki aplik pour bann travayer legal. Msye Herminie ti ganny sispann an 2016 e ganny tire konman en avoka apre alegasyon konsernan son konportman konman en avoka. Nou'n kontakte li pour li koz avek nou, me in dir ki i prefere ki son avoka, Msye Anthony Derjacques, ki koze. An 2016, Sef Ziz ti etabli en tribinal pour fer lanket dan konplent ki 11 kliyan ti fer kont Msye William Herminie. Bann konplent ti konsern bann alegasyon ki Msye Herminie pa ti pe aparet an kour, pa ti pe fer tou sa ki neseser pour defann son bann kliyan an kour, e pa tou larzan ki i ti'n kolekte ki ti ganny peye avek kliyan. Tribinal ti ekout son ka pour apepre 7 semenn e ti deside sispann li e tir li konman en avoka Lakour Siprenm ek tou lezot lakour dan Sesel. E la, le 11 Me sa lannen, apre ki Lakour Dapel ti ekout son petisyon e konsider sa ka anba lalwa ki aplik pour bann travayer legal, zot in deside servi zot diskresyon pour donn li son license avoka. Ansyen tyermenn Lasosyasyon Avoka, Msye Anthony Derjacques, ki ti tyermenn sa lasosyasyon an 2016, letan sa ka ti ganny raporte, i dir la ki Msye Herminie in reganny son license, i annan bann kondisyon ki i pou bezwen swiv. Msye Herminie prezan konman en avoka, i annan drwa pratike, selman i bezwen travay avek en chambers, en avoka pour 12 mwan, e Lakour Dapel in donn li bann kondisyon ase strik. Par egzanp, i pou bezwen annan bann kont kliyan separeman avek son bann kont pour li, i pou bezwen annan staff profesyonnel, i pou bezwen annan en accountant ouswa en oditer tou le lannen ki odit son bann clients account ek son bann kont personnel pour fer sir napa okenn melanz. Apre, i bezwen annan bann diary, i bezwen respekte ler lakour, i bezwen respekte son kliyan, e i bezwen rann en servis ki profesyonnel. E tou le lannen, Sef Ziz pei osi pou monitor son performans, pour fer sir ki sa ki donn e ofer piblik i profesyonnel e en avoka konpetan. Msye Derjacques in osi fer sorti pour sa bann dimoun ki konplent ki avoka pa pe fer byen zot travay, ki zot ka i trennen an kour, aprezan i annan bann mezir ki'n ganny met an plas pour adres sa bann sitiasyon. I annan en pe ka, selman mwens ki avan, akoz prezan sistenm i bokou pli strik. Ler mon ti chairman Lasosyasyon Avoka, mon ti travay fortman avek Ziz Ntende, e la Sef Ziz Madanm Twomey i osi strik lo la, e bann piblik i annan akse direk anba lalwa avek Lasosyasyon Avoka, ouswa direkteman avek Sef Ziz. Sa bann problenm in diminyen kantite, e sa i akoz sa bann konplent pe ganny pran seryezman par nou sistenm e anba lalwa. Msye Derjacques i azoute, i konvenki ki la bann avoka pou pli konsyan pour fer zot travay parey zot devret. Mon konvenki dan sa 12 mwan, dan 24 mwan ki Msye Herminie pa'n pratike konman en avoka, in sanz son fason, e mon krwar ki in ganny en sans, li i bezwen delivre, e mon'n koz ek li tanzantan, mon fek koz ek li ankor, e mon asire i pou donn en servis ki bokou pli profesyonnel. Etidyan segonder ki annan problenm konportman pou aprezan kapab swiv en progranm rezidansyel ki ava ed zot amelyor zot konportman. Sa i atraver en lagreman ki Minister Ledikasyon, Minister Zafer Lafanmir e Lakademi Ladefans in sinyen apremidi. Avek en tel lagreman ant Minister Ledikasyon ek Resours Imen, Minister Lafanmir ek Lakademi Ladefans Sesel, bann zanfan o nivo segonder avek problenm konportman pou kapab reste kot Lakademi Ladefans e swiv en progranm ki pou pran kont zot ledikasyon, vi ki zot pa pou al lekol, e osi disiplin. Sa i ziska ler sant ki pou responsab pour sa bann zanfan ava ouver. en sant ki pou baze Cap Ternay e ki sipoze konmans konstri sa lannen. Mon ti a kontan asir Minister Ledikasyon avek Minister Lafanmir, enkli bann paran, ki Lakademi Ladefans, atraver bon konpreansyon e korperasyon Lafors Defans, parey in toultan leka, debout for akote zot, avek tou resours a nou dispozisyon pour siport zot dan zot zefor e parkour pour asiste e reabilit sa bann zenn etidyan lo sa progranm, afen ki zot vin bann sitwayen responsab ki kapab kontribye pour zot menm, pour zot fanmir e pour zot pei. Lot konponan anba sa progranm i kot bann zanfan osi avek problenm disiplin, me mwen sever ki bann ki lo progranm rezidansyel, pa pou al lekol, me pou swiv bann kour ki promouvwar ledikasyon ek disiplin. Me sa bann zanfan pou answit retourn dan zot lakour. Se Minister Ledikasyon ek Resours Imen ki pou responsab pour sa enn progranm. Nou, nou pe kontinyen run nou bann bout de progranm, parey pour nou group zanfan. La, pour le moman, nou annan nou 21 zanfan. Diferans ki pou annan la, nou pe fer sa progranm pli long pour nou kapab, akoz petet laranzman prezan i en pti pe pli permanan, pli striktire. E nou osi annan bann staff ki nou'n anploye prezan full time, olye oparavan nou ti pe kont bokou lo bann dimoun part time pour kapab ed nou lo progranm. Toulede lenstitisyon pe travay pros avek Minister Zafer Lafanmir. Bann zanfan get zot lavi dan en lot fason. E paran osi konpran zot zanfan. Kekfwa sa ki ti manke, ki zanfan pe fer tou sa bann keksoz. So alor, lanvironnman, lakour li menm i kapab sanze. Lantant ant paran avek bann lezot frer, ser dan lakour i kapab sanze. So sa ki nou pe swete, e ki osi ler i annan respe avek lobeisans, i fasil pour ou kapab travay e petet anmenn sa sanzman, e osi a dekoul dan lekol osi, akoz nou anvi fer zot war zot lavenir. Apard sinyatir lagreman, ti osi annan prezantasyon sertifika avek bann dimoun ki pou travay avek sa bann zanfan a plen tan, apre en kour 6 semenn ki zot in swiv. Sa bann travayer i sorti dan tou le trwa lenstitisyon ki pe partisip dan sa progranm. Dan lepase, mon'n war ki manrmay ti pe sorti lo laliny, kote lekol, dan lakour, e mwan, vi ki mon louvraz avan, mon ti dan larme, e mon'n travay sa bann zanfan, e mon'n le fer keksoz pozitif dan mon lavi, pour Sesel, e pour tou dimoun, bann paran, vi ki mon paran mwan osi. I pa en keksoz ozordi pour demen, i pa en mirak, me mon krwar avek letan, zot annan bokou keksoz ki zot pou bezwen aprann, zot pou bezwen travay lo la. E mon panse en zour, mon krwar en zour ki, parey in dir taler, nou pou ganny en fitir prezidan, en fitir teacher, tousala. So, mon krwar en zour i pou aport fri. SBC pa'n ganny permisyon pour filme sa premye group zanfan ki pou swiv sa nouvo progranm. Zot pou swiv sa progranm pour 9 semenn. Apre sa, en nouvo group ava ganny selekte baze lo rekomandasyon bann diferan lekol pour konmans menm progranm. Lasante, ledikasyon, sekirite e korperasyon dan domenn ladefans i parmi bann size ki'n diskite kot 9yenm rankont Komisyon Konzwent Lenn Sesel. Sa rankont in fer kot Departman Zafer Etranzer, Maison Cœur de Quincy ozordi. SBC pa ankor resevwar okenn lenformasyon lo rezilta sa rankont. Delegasyon Sesel kot sa 9yenm Komisyon Konzwent ti pe dirize par Sekreter Deta, Anbasader Barry Faure. Lo komansman sa rankont bomaten, Msye Faure ti dir ki sa Komisyon Konzwent pou pe diskit bann size korperasyon ki pou dan benefis tou le de pei. This ninth Indo-Seychelles Joint Commission is therefore a vital exercise for both our countries as it builds a forward-looking pathway for engagement between our governments and peoples, whilst acknowledging the road travelled thus far and milestones reached. The eighth Indo-Seychelles Joint Commission that took place in New Delhi on the 8th of May 2013 has generated a number of collaborations with many sectors of our government structures. Sekreter Endyen pour Zafer Etranzer, Anbasader Vijay Goel, ki pe reprezant son pei, ti dir ki depi komansman relasyon bilateral an 1976, le de pei i partaz menm vizyon. Both our countries have a unique strategic convergence, We share the same geostrategic vision of maintaining peace, security and stability in the Indian Ocean. And India attaches paramount importance to strengthening and consolidating our bilateral ties with our maritime neighbors in the Indian Ocean region, including the Seychelles. The government of India is committed to assisting the government of Seychelles in whatever way we can for the development of the Seychelles and for the advancement of our bilateral relations. Boner sa lannen, Lenn ti ekspekte konstri en fasilite militer lo zil Assomption, en size ki ti fer annan bokou konsern parmi popilasyon. E i pa kler si sa size i ganny diskite pandan sa rankont ozordi. E apre sa rankont konzwent Sesel-Lenn, nouvo sekreter zafer etranzer Lenn, Msye Vijay Keshav Gokhale, ti rankontre Prezidan Faure State House. Dan en kominike, State House i dir ki Msye Gokhale in pran sa loportinite pour met Prezidan azour lo bann preparasyon pour son vizit deta Lenn mwan prosen, kot plizyer lagreman i ekspekte sinyen pour konsolid zot relasyon. Aprezan, i annan vol direk ant Sesel, Lafrans, apre ki Air Seychelles ti'n aret son bann vol direk Lafrans. Kantmenm ti annan premye vol Air France depi komansman Me, ozordi en seremoni inogiral in fer pour akey retour Air France dan pei. Sa avyon Joon, Boeing A340-600, ti apoz lo erport Pointe Larue ver 7 er bomaten, apre ki i ti'n ganny en pe retar. De kanmiyon tenny dife ti akey li. Plizyer personnalite ti la pour koup riban avan bann pasaze ti debarke. Minis responsab pour tourizm ek laviasyon sivil, Didier Doglé, pilot sa avyon, anbasader Franse, direkter zeneral lakonpannyen Air France rezyon Losean Endyen, direkter zeneral lakonpannyen Joon. Bann vol direk Air France ti arete an 1996. Sa vol Air France i en vol direk sorti Lafrans pour vin Sesel e i pran anviron 10 erdtan. Abor sa enn vol, i annan anviron 197 pasaze. Franchement, on a bien mangé, c'était super, on avait de la place, c'est super joli à l'intérieur. Un bon service, un très bon accueil. Et un très bel accueil en arrivant ici. Latroup nasyonal ti la zot osi. Direkter zeneral Air France pour rezyon Losean Endyen, Henri Houcard, i dir ki zot pou fer tou sa ki zot kapab pour fer sir ki bann vol Air France i al byen. In dir sa apre ki'n annan bann lagrev par bann travayer Air France ki pe demann logmantasyon lapey, en sitiasyon ki'n menm fors direkter Air France kit son pos. Je pense que vous pouvez compter sur le professionnalisme de l'entreprise. On démarre pas des lignes juste comme ça sans avoir étudié sérieusement le marché. On a la possibilité aussi de revenir avec une compagnie Joon qui a un niveau de compétitivité qui est amélioré en termes de coûts, hein, par rapport à Air France. Donc on revient avec une compagnie innovante, avec des cabines complètement neuves, avec des coûts compétitifs qui nous permettent de voir l'avenir de manière assez sereine sur la ligne, compte tenu d'un marché qui se développe et sur lequel, en fait, on sait, parce qu'on l'a déjà fait dans le passé, et puis on a travaillé avec Air Seychelles aussi avec des systèmes de codeshare, on sait qu'un hub est stratégique pour desservir cette destination parce qu'il y a un ensemble de flux de plusieurs pays qui ne justifient pas tous des lignes directes, mais en revanche qui existent, hein, au départ de Genève, Zurich, de l'Italie du Nord, de l'ensemble des villes allemandes. Oui, il y a une clientèle pour les Seychelles. Ti annan osi en lesanz kado ant Sesel ek Lafrans. Lafrans ti pei ki ti fourni plis touris isi Sesel. Tou dernyerman in ganny depase par Lalmanny. Minis responsab pour tourizm ek laviasyon sivil, Didier Doglé, i dir ki sa bann vol direk Air France i ava ede protez marse Franse. Que l'année dernière, il était plus de 44 000 à visiter notre pays. Les Seychelles sont des îles paradisiaques où nous avons investi généreusement afin de pouvoir préserver notre environnement et la beauté naturelle de plusieurs sites historiques dans nos îles. En tant qu'ancien ministre de l'Environnement, je voudrais insister sur l'importance du développement durable dans l'industrie touriste. Nous sommes au courant des intérêts des Français pour la protection de l'environnement territorial et nous comptons sur vous pour éduquer et partager cet intérêt avec les autres visiteurs, y compris les locaux, afin de promouvoir et protéger le paysage naturel et la beauté divine mais fragile de nos îles. Joon, ce sont des qualités au niveau d'Air France et une expérience de voyage qu'on a voulu moderne et unique. C'est un laboratoire d'innovation et donc constamment on va veiller à ajuster notre offre pour mieux répondre, toujours mieux répondre à nos clients. Air France pe ofer trwa vol par semenn, de aswar ek enn lizour. Sesel ek Kap Verd i annan plan pour met an plas en lagreman ant zot por. Sa in sorti kot en rankont ant delegasyon sorti Kap Verde, dirize par son minis pour tourizm ek transpor, ek bann zofisye senior lotorite por Sesel. Dan sa rankont ti annan prezantasyon lo proze pour agrandi por Victoria. Minis pour Tourizm ek Transpor Kap Ver, José da Silva Gonçalves, i kontinyen son bann vizit dan bann diferan lorganizasyon. Bomaten, akonpannyen par delegasyon ki'n vin ek li lo son vizit Sesel, Msye da Silva Gonçalves ti zwenn avek bann o zofisye lotorite por. Sa rankont ti konmans par en prezantasyon lo por li menm, fer par Depite Sef Egzekitif lotorite por, Egbert Moustache. Objectives were to continue striving forwards to achieve the blue economy as set by the government. We want to maintain a workforce of high integrity. We want to promote consultations and meaningful dialogues with all partners and stakeholders. Apre sa prezantasyon, le de pei ti fer konklizyon ki zot annan bokou keksoz an komen e alor deside pour fer plis diskisyon pour annan bann lagreman bilateral ant le de por zot pei. I annan kantite keksoz nou kapab aprann ek kanmarad, pa neseserman lo por, lo por sertennman, me lo tou aspe, tou aspe aktivite ekonomi. E dan por, nou pou sey gete, minis in montre son lentansyon pour, akoz in war mannyer nou atrakte cruise ship, nou bann transshipment, bann fish, and so on, cargo. I ti a kontan en lagreman e nou osi pou benefisye, nou pou gete pour lesanz, ki mannyer zot fer keksoz, ki mannyer nou, nou fer, pour nou kapab basically aprann from best practices from kanmarad. Minis da Silva Gonçalves i dir ki depi 2014, Sesel ek Kap Ver in annan serten kooperasyon. This cooperation, blanket cooperation agreement, allows for specific MOUs in specific areas. We have one for tourism developed already, one for civil aviation, that in the area of blue economy as well, we'd like to be able to look specifically. In the port, definitely we'd like our port authority to come here and be able to exchange ideas. Between now and November, when we'll have the Ocean Week, I think it's a wonderful opportunity. If the vice president's schedule permits, I'm sure that the delegation will go with him to Cabo Verde, and then we can actually concretize some of these areas in the blue economy sector. Letan pa ti permet pour Minis da Silva Gonçalves ek son delegasyon vizit por, vi ki ti deza annan lezot vizit ki ti'n ganny progranmen. Toudmenm, zot ti ganny sans pour tir en portre souvenir deor avek bann o zofisye lotorite por. In annan propozisyon pour fer en letid pour vwar si bann bato lapes i annan lekipman sovtaz abor. Sa i enn bann size ki pe diskite dan latelye en semenn ki Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, pe organize. Topik ki pe ganny diskite i sekirite lo bann bato lapes e bato ki transport pasaze. Lefet ki nou pei i annan en kantite zil ki disperse lo en gran sirfas lanmer, sa i fer ki sekirite maritim i en size ki konsern tou Seselwa. An plis ki sa, lendistri lapes i en aktivite enportan pour Sesel. Zisteman, Ladministrasyon pour Sekirite Maritim, SMSA, pe organiz en latelye en semenn. Dan sa latelye, bann partisipan sorti SEPEC, Lotorite Por, Lotorite Lapes Sesel, parmi lezot ankor, pour diskit lo bann mezir ki fodre pran pour ranforsi sekirite lo bann bato lapes e osi bann bato ki transport pasaze, parey Cat Cocos e Cat Rose. Direkter Zeneral Ladministrasyon pour Sekirite Maritim, Kaptenn Joassin Valmont, i dir parmi bann mezir ki zot pou diskite, i annan plan pour tyeke dan en fason pli sistematik si tou bato lapes i annan lekipman sekour e sovtaz ki neseser. Parey ou konnen isi nou annan en bon pe problenm ek bato lapes e preski tou le lannen parey ou tande, nannan nou ganny peser ki perdi anmer. Nou pe fer SMSA vin sa lotorite pour kapab fer survey e issue safety certificate lo bato lapes ki sa zanmen in deza leka oparavan. So nou pe antre e sa workshop a ed nou. Annefe, parey ou war, i annan even partisipan por, i annan partisipan SFA, pour zot byen konpran byen konpran ki sa i entail, koumsa zot a kapab ed SMRC letan i pe fer sa travay. Sa rankont pe kordinen par trwa konsiltan sorti kot Lorganizasyon Enternasyonal Maritim. Miguel Nunez pe diriz sa delegasyon. This country has a lot of fishing grounds, many countries fishing here, and it's very important that you learn also the different safety tools in terms of regulations that you have to have for you. But moreover than that, what we are going to do also this week is we are going to try to connect the safety of fishing vessels with other elements of the safety of fishing vessels, such as illegal, unreported and unregulated fisheries, in order to be able to provide you with a holistic approach. Sa latelye ki pe fer kot SEPEC pou ale ziska Vandredi. Pli boner nou ti vwar en lagreman ki ti'n sinyen pour bann zanfan avek problenm konportman, sa dan kad aktivite pour mark Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir. En lot aktivite ki'n fer ozordi, touzour pour mark sa lazournen, i vizit ki Minis responsab pour Lafanmir, Madanm Mitcy Larue, in fer lo ward maternite apremidi, kot in al vwar bann nouvone. Sa avek bi montre lenportans ek sipor pour bann fanmir. Lafanmir i labaz en sosyete. Se pour sa rezon ki Minister pour Zafer Lafanmir i war li enportan pour promouvwar en fanmir solid. Dan kad Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir, sa minister pe organiz en seri aktivite pandan sa semenn. E parmi sa bann aktivite, nouvo Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, ansanm avek son sekreter prensipal, in rann en vizit kot ward maternite. Lefe ki ozordi son zournen li menm, nou deside pour nou vin isi kot lopital, par egzanp, pour nou akeyir bann nouvone pandan sa lokazyon ki tre enportan, e pour nou akeyir sa fanmir avek sa pti baba ki fek ne, pour nou vin donn sipor sa fanmir, pour fer li realize pour dir en fanmir solid, en fanmir dan sosyete, se labaz nou sosyete. Se ver 7h30 bomaten ki Tessa ek Stephen Victor ti akeyir zot dezyenm zanfan. Bon, felisitasyon. Mon kontan vwar ozordi, espesyalman Lazournen Enternasyonal Lafanmir. Sa pti trezor in antre dan lafanmir. Evie Victor i premye pti baba parmi sa trwa nouvone pour ozordi. Marie Zolanda ek Roy Jacques i sel paran pour lemoman pour ganny en pti garson. Sa i son trwazyenm zanfan. Pour sa lokazyon, Minis Larue ti prezant sa bann paran avek en pti kado. Sa bann paran i premye pour benefisye avek nouvo sistenm konze maternite ek paternite. Prezidan Faure ti fer en deklarasyon dan son Leta Lanasyon, le 6 Mars, konmkwa gouvernman pou ogmant konze maternite pour manman ek pour papa osi. E gouvernman in tenir lo son promes, in travay lo sa de lalwa ki pou pran efektiv ozordi le 15 Me, akoz i Zourne Enternasyonal de la Fanmir. Sa lalwa maternite i kouver sorti 14 semenn pour li vin 16 semenn, e dan ka paternite i sorti 5 zour pour li vin 10 zour, ki 100% ogmantasyon. Sa i pour zot kapab zwenn en pe plis ansanm e kapab soutenir, par egzanp, ler ti napa konze pour bann papa. Zis manman ki ti la avek baba. Papa ti pe travay, be ler papa i la, i kapab anmenn sa solidarite dan lafanmir, anmenn en pe plis sa sipor, e menm sa lanmour pour sa pti baba ki fek ne. Akoz ou bezwen bond ek ou zanfan. Papa e manman i bezwen fer sa bonding avek son zanfan. Alor sa konze i anmenn sa benefis pour bann paran. Se ver 4h45 apremidi ki pti baba Shamira Bistoe ti ne, e sa i son premye zanfan. Konman nouvo minis dan sa pos, Mitcy Larue i dir ki sa minister pou bezwen rod fason pour travay avek tou group fanmir. Nou napa en fanmir ki nou dir en model, me nou annan nou diferan kalite fanmir. Fanmir kot nou annan nou en papa ki alatet, napa manman, nou annan fanmir ki annan manman, napa papa, nou annan diferan kalite fanmir, me tou pour nou i en fanmir, e fanmir se sa ki nou apel li enklizif dan lasosyete, nou pa kapab kit en fanmir ater. Mwan, mon pou fer sir ki nou deal ek tou fanmir dan en fason parey, egal. Lo kote Minister Lasante, zot in dir ki sa logmantasyon dan konze maternite ek paternite i en bon linisyativ, vi ki i sa letan ki paran i gannyen pour pas avek zot zanfan pour kree sa latasman. E sa pou osi ede avek lasante mantal bann paran. Minister Ledikasyon in anonse ki zanfan lakres Anse Kerlan pou konmans lekol demen, vi ki travay renovasyon lo sa batiman in ganny en pe retar. Apard zanfan Anse Kerlan, i osi annan zanfan ki sorti Amitié e Mon Plaisir ki lekol dan sa landrwa. Letan lekip SBC ti pas laba, bann volonter ti pe penn desen lo miray e nou lekip ti osi remark nouvo tiles ki ti'n ganny mete. Direktris lekol Grand Anse Primer, Madanm Lina Lesperance, i dir ki sa bann tiles i en donasyon e se Lotorite Avyasyon Sivil, SCAA, ki pe met sa bann tiles konman parti zot responsabilite sosyal anver lakominote. Toudmenm, in dir ki tou pou pare pour sa 34 zanfan lakres Anse Kerlan antre lekol demen. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pe lans en konpetisyon pour ganny sis adilt pour al donn lanmen netway zil Aldabra, en zil ki pa bokou dimoun ki ganny sans vizite, me ki aparaman i ranpli avek bokou salte. Sa group sis dimoun ki ganny selekte ava ganny sans fer 5 semenn Aldabra. Dapre syantis, i pran omwen 1000 an pour plastik, ki swa sak plastik ou lezot prodwi an plastik ankor, tel konman kwiyer, pour dekonpoze dan lanatir. Si nou kontinyen servi sa bann prodwi, syantis i dir ki nou pou detri tou sa ki bon pour nou. Dan lanatir, dan nou lanvironnman, pli enportan, nou pou fer en kantite ditor zannimo, sirtou zannimo lamarin. Akoz plastik, to ou tar, en bon pe i rann lapel dan lanmer. La, apre mouvman lanmer, i transport zot partou kote, kot zot pou okazyonn vreman en kantite destriksyon. Par egzanp, lo bann zil Aldabra. E i annan en kantite sa bann salte destriktiv ki mont lo sek laba, en kantite salte ki pe fer ditor enn bann lespes ki presye pour nou, tel konman nou torti zean. E sa kenzenn e kek dimoun ki travay Aldabra, i parfwa war zot dan difikilte enorm pour ranmas sa kantite salte ki monte lo sek. Salte ki sorti parfwa byen lwen, tel konman Endonezi. E Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki administre sa zil, i arive defwa kot zot senpleman pa kapab tir tou sa bann salte. Se pour sa ki zot pe antreprann en proze, en proze inovativ, ki pou dir 5 semenn. Sa pou enplik reprezantan sorti kot Liniversite Oxford, Grann Bretagne. Apre, zot oule sis volonter sorti isi menm pour partisipe. Nou bezwen dimoun pour apply avek en video 5 minit. Sa video pa bezwen editasyon profesyonnel, i bezwen zis en mwayen dimoun pour montre zot lekor pour vin pli meyer kandida pour sa proze. Sa kriter ki nou pe rode i, well, 18 an, physical fitness i en must, akoz sa 5 semenn nou pou dan field, nou pou pe tir bann salte ki actually quite gro, ou bezwen mazin sa bann physical endurance. Epi sa lezot kriter ki nou bezwen, ki mannyer zot pe mazin ed sa proze, konmsi sa bann lide ki out of the box thinking, you know, sa bann dimoun ki kapab mazin bann solisyon pour en problenm ki pa fasil pour rezoud. Konsernan akomodasyon, lozman lo Grande Terre e lezot keksoz pratik ankor pour sa bann volonter, tousala pe ganny prepare. Sak semenn, zot pou al lo diferan zil lo Aldabra, sa enkli Grande Terre, Picard ek Malabar, pour anmas salte. E pou annan en gro bato ki pou pran tou sa salte pour anmenn Mahé. Me ki arive apre sa? Eski zot pou zis zet sa bann salte lo konblaz? Enn sa bann bi dan sa proze i fer sir ki nou pa pe zis met dan landfill, ki nou pe sey rod en lot landrwa pour sa bann soz. So, nou pe mazinen ka exhibitions, ka bann creative ways ki bann i kapab fer la, oubyen biznes ki nou kapab servi a bann plastik, parey en resours. So, i annan de trwa initiatives dan Sesel ki pe mazinen ki mannyer nou kapab fer waste plan. So, by 2019, nou pe mazinen avek bann dimoun ki nou pe koz avek, nou pe ed zot, nou pe siport zot pour rod en lot fason pour servi sa plastik, pa pour zis zet dan en landrwa parey landfill. Sa proze pe ganny finanse atraver bann aktivite pour anmas larzan par Sesel e Oxford. E dimoun i annan ziska le 27 Me pour anvoy zot video. De dimoun in admit lopital Sesel swivan en aksidan bomaten dan zanmirant batiman Airtel Providence. Aksidan ti ant en scooter ek en loto e ti ariv dan ver 5 er mwen 10 bomaten. Dapre lapolis, en zonm Endyen ki ti pasaze lo scooter in kas son lebra ek lipye, tandis ki son koleg in admit avek douler dan likou e osi lezot parti son lekor. Drayver loto, en zonm 27 an ki reste Petit Paris, in ganny arete e pe ganny detenir pour lofans refize fer tes lalkol lo li. E vwala, se la kot bilten i terminen. Mersi pour swiv.